Hello guys, dini khai thaisok kobor haike sai phunungnai nong no iko aniyo thaisok kumon kodok kaini kainoi waise baino kobor haike sai phungnai thui nangkha thui thui obo jamungni thui se yangkhai kirijak tonglayo je abo boroni thui onang phaikana hane kirijak tonglayo emne bu yang sinia jaga paitu mabla abon bagai iko baksakai thajok kuthung baksakai thajok kumon baksakai jamuk salainya no iko baksakai thajok kumon phunuk tongo thajok mokhang kesak jatnai baksa boiti tujak baksakai sakobai ralayo iko jamuk tok bisingo sunai wasin kaham klai porskar klai sunai ko sui tonglayo jamuk kumon wasin naithok naithok mokhang patha tongo ko sudah na sai ne lenya test kai ne lenya thok thaijo ramman nasina ji kosom baksa thaijo kumun no paikhe haje hamya guys haise tang hine thaijo kumun hungai kisa kepek bala bon gune hamya bisi hamya haiman dai ko mojera man joto akhai mamang no thaijo bisi hamya hai mamang man jok bayo ko kesa rogo munchini munu yakonoi tambo hai sokmale sogya yong mokalai ekta hai satung bla gorom ni bagai tamo hai kisango sokmale sogya pa ani yakung nei nokpalis thaisuk rong tay naiti rong pura amazing tong amazing guys sang hai kormo color nai thok jago abong gunang kormo mamang ani kuso kormo be ko purmang namang ni hedi ko por hage sai phungai tabung nong no ko bor hage sai phungnai sai tongoi ko kosobo tongoi kosole sai male apai sai tam hai mo kosoro khai kisa ya kung nokpal sinanya be pra nakmani kabra baksa tau khai kholai sa jonai kholai sarai ko bor hage sai phungai nong tin sai phungai je chi non je sai phungai iko baksa kai kuthung jawa baksa kumon jawa sarai tini hai sarai sawi phunuk sinai nong no buku koto hai sai phunuk sinai in soroi bo sai phunuk yago wa themai bawi sai phunuk nai ko themai ja yago I themai no o ma soroi tonga ni hedi mokolok si buting thangba ya ni ma sari sarai debo sarai tebo sanai tebo si kusumnai je pahang pesa kusumnai ni ko ta hai kuthung sa jo khak tin ni khlai buru sitra ko khang tin sitra lo man ni bo tam mo wa sa ni boti bo sin to ni guys no khanda kan pai wa ngasumang bo da bari ngai chong ko hajo kuthuk kaisa kumun kaisa ya ko tui phajo ka sana bagai ini kai saman din có makai kholai bai buku no alada khlayo kholai ke tan bagai himba kholai ke sung sara khlainai abon bagai kholai ke sung tonnai sara khainya bagai ngone kholai buku no alada khlai kika takai somro pai kai ko hedi doka mosor pai kai ko rakha ke takai sala nya start ngha somro phaiza isa takai kemar mayo buko ke nanya bo ta mong tongkani ni sai mai saman din sawi phunuk sinai mukho kokoi bukung kokoi mokol kokoi tau ka kokoi ke sai phungnai nong tini joton hedi ni tam la buku kan ni sang nang mani boy thai sanai ba bo ding ham bring na thong su kap le có yang bo sala nai thong nai thok bring na thong mang no botol bak khali mang no ya ha bring na nai thok sala mai hang thok botol khai khali mang joto bu ko khai sai tong ta bok kokoi khai mokol bo kokoi khai chau jamu khai sa baino sa baya siro tini sai malang liya
Tang hindi jamu rok asuk thok jaya. Agi si thogo takai thok liya bisi tang bo jamu rok. Jamu rok thok ya tabo bisi agi ni hai. Jamu rok thok liya agi ni se jot to thogo. Takai tang bo bisi abo rok sai maya kuai sama bagai de bangkha. Sai malia guys kuai rok sakai bisi mukhi rok sai maya no. Mukhono sana yang sawino phungnai tao ka korok khlaiya jamung nong kona po mix khlaina po aro mosogura bai som rojak mosogura bai som riyawi som rojak to kono korok khlaiwi chai tongma bagai bisi thogi hai noha takai mix khlainai ko som rojak mosogura ta mix khlaisinai ko bisinai tabo nai tong dia masakur ba khai boto yang sekai nai tong no nai tong ni wow nai tong ma ni es leng suan tini thong ma bo sabai han tong man tini bodi bang no sai malang ya tai ni bagai asung nong kha ni blog